Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз фембӕлд Ӕрыдоны районы муниципалон сконды сӕргълӕуджытимӕ. Сӕрмагонд ӕмбырды ӕрдзырдтой 2018 азы хатдзӕгтыл. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой районы социалон-экономикон райрӕзты фарстатӕм. Ивгъуыд аз хъалонты нымӕц бюджеты сырӕзтысты 30% бӕрц. 2010 азы фыццаг кварталы та бюджетыл бафтыд 37 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма дзырдтой Ӕрыдоны районы цӕрджытӕн куысты бынӕтты фарстайыл. Республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Плата Альбина куыд бафиппайдта, афтӕмӕй районы фыдӕбон кӕнынӕн кӕй фӕнды, уыцы адӕмӕн куысты бынӕттӕ фаг кӕнынц. 2008 азы комитеты руаджы куыст ссардтой 58 адӕймаджы. Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй хъӕуты куыст кӕмӕн нӕй, ахӕм адӕм бирӕ сты. Хъӕуы сӕм фӕкӕсын. Хъӕууон хӕдзарады фыдӕбон кӕнын цӕрджытӕй кӕй фӕнды, уыдонӕн фехъусын кӕнын хъӕуы, паддзахад сын цӕмӕй баххуыс кӕндзӕн, уый. Выбрать те семьи, которые реализуют проект. То есть проект основан на государственной помощи и на желании самих селян развивать это направление. То есть возможности государства и труд семей. И показать на примере отдельной семьи способность вот через это обеспечивать